بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏуьйра ламазан молла кхойкхучу хенахь муаззино «الصلاة خير من النوم» аьлла, ламаз наб барел гӀолехь ду-кх. Наб шен дегӀан лаам кхочушбар ду. Ламаз АллахӀа тӀедиллинарг кхочушдар ду. Набаргахь дегӀан садоӀар ду. Ламазангахь син паргӀато ю. Наб хьаъ-хьаъа еш ю, ламаз АллахӀан дика хила болу лайнаш дӀахӀоттош ду. Пайхамаро аьлла, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ нахана уггар дазлуш долу, хала хуьлуш долу ламаз Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду-кх. «ولو يعلمون ما فيهما», оцу шина ламазангахь йолуш йолу ял, ялсамани чохь АллахӀ Дала цу шинна дуьхьал кечдинарг хууш делахьара, «لأتوهما ولو حبوا», текхна баьхкина оцу шина ламазе гӀур ма бара уьш. Пайхамаро боху, صلى الله عليه وسلم, Ӏуьйра ламазел хьалхара деш долу ши ракаӀат суннат ламаз дуьненел, дуьнен чохь мел долчу хӀуманел гӀолехь ду-кх, ткъа ламаз наб барел гӀолехь ду-кх вайна, والحمد لله رب العالمين.